Amita Zoraida Molina Arndel. Salmo 2. Salmo 2. Dios y su rey escogí. Di kong nasyon ang ta rebelde y pueblo nang ta kongkel sin motivo. Rey nan di mundo ta lanta. Gobernante nan ta será complot contra Senhor e Yesun ungi. Laganos bang quebra ng cadena nang, bang libra nos culpa de nang frena nang. Riba su trono den cielo, Dios ta hari. Si, Senhor ta hasi mofa di nang. Kaba eta papia kunang den su rabia. Ta yena nang ku susto den su furia. Ta ami a nombra mi rei riba Sion, mi cero sagrado. Mi que papia de decreto de Senhor. E di cumi botar miu. Awe madunabu bida. Pidi-mi numa ilo mi dunabu. Nashonan pabo manda riba che. Delastro un schina di mundo lota dibo. Bo por plecha nang ku barra di heru. Bo por garna nang manera porong. Pensei, rei nang usa cabeça. Pensa bom, governante nang di mundo. Sirve Senhor cu temor. Tembla e sunchi supia. Peno rabia e boso muri na caminda. Pa sobre eta rabia lie. Feliz tesnang kuta confia denche. E pergunta di aweta, den quem abo ta pone bo confiança. E di com bo ta pone bo confiança, den e cos of e hende ku bo ta pone bo confiança denche.